time. Pastoral staff, even for our visitors, we'd like to greet you in the name of Jesus this morning. Thank you so much for coming this morning, not for us, not for anyone in the church, but to give God all the glory this morning. Amen. Yes,
Psalm 63 verses 2 to 4 says, I have seen you in your sanctuary and gazed upon your power and your glory. Your unfailing love is better than life itself. How I praise you. I will praise you as long as I live, lifting up my hands to you in prayer. Iyo wilolo ma lo simolo mo ebeo no wilo ile magu. Awa lo lofa esili ona ne lea ile ona. Ose vivi ya sunava ya tewe yo no mutu. Olea ose fomanua suwe ya tewe ao ula. Ose siyo vima ilo suafa. Amen. Let's prepare our hearts this morning to Tala Loso. Get your heart ready to receive Him this morning. If you love the Holy Spirit, wave and say, good morning, Holy Spirit. Good morning, Holy Spirit. Let's give Him all the glory, honor, and praise this morning.
that He's worthy this morning.
Let's give him another clap offering this morning. Hallelujah. God is good, church. All the time. And all the time. God is good. Leila Tua. Tani Malava. Leila Tua. Tailo Banata Waita Tua Mailano. Spirit of the Lord is in this place. Amen. Mawaisa manoa matote o mai aile ie na wiforo man matote ta wai ya te oe le ie au mato ta wai ma mato pese ma mato le mato biinga ta mai si mea ingani lei mata ngo fie yo mato tangata yo mato la mona ai mafutaina fatasi mo lo nganga pa ia le ie mato tapo yatu yate oe masio mato nima mato la mona yo mato tangata le mafuta mayo lo wangana pa ia awa olea le ia lo mato nau no tainga masala mona e mawalunga yate mato sostaini mato te ufale mai ya luifolo malu awa au noa oe le tua au noa lo wangana pa ia ai se be mato te mafaia o se mafutanga faifua mai mau fo'i lo mato teini mo mato tapenanga i le aso ma le aso ai mato te whawhetai le ie le metai au mato langoreine o mato tangata whawhetai le atua mato tamai mato te malaau ia te oi le metai au mato te whawhetai le atua no mea uma ma leva yaso ma lau tau singa ia te mato mai lava yaso wa fua se yo o mai metai au le ie le ai se tala male matu te whaalo moina le leo le fia le leo le malo matu whaftai le oma le ie le maloso le tino le poto ma le ata mai lau te usinga i tono matu ai matu te whawhetai a oe le tua lo matu te matu le netai au le ie ma le matu mautanga matu te o mai le ie matu te tapuai ma matu whaalo molongo i lau a fiona pa ia tua o masina fio matu mano
lava na si atu matou lima le ia le mana onga le tangata lava ia na o lava fia o na te sila fia le ia o oi o le atua sapa ota oi o le atua tari manama wana oi ma lia ai o matou matou ua e sila fia o matou mana onga le ia mana onga le tangata lava ia mana onga o matou te tautino le ia ma tuna atu i o luma i le aso ma le aso le ia ua e sila fia o matou te talo to fariani le ia se tani o matou mana onga tama ua e sila fia mana onga o matou i kalesia o bala au le tai au ia ma lei o matou matua whaleananga tau whaunga ia aua le ia besea tuma pea ia te ila kua tama maua loto tele maua loto malusia wala uma ruenga i whainga tāma whawhitau ai o bala au le ia maua ia ila ua le toa fine uma ia te oi so se taimi talo le ia ila whaamaro loa e ola marolo ina le ngata ia te ila ua mesi lofoana maua pea malusia tino le ia matou te mafuta e pea wala uma ruenga e peo e bala wina ila ua le maua whaalinga mai a te oe natu mafo whawarelei aua le tawatina ino si matou e kalesia o bala au le ia e whakanuia ia te matou uma tono ai na rotu te tasi ia tofu tusa i matou i o manuia tawao lea le ia i o matou whaamarosi lau ngaruero o matou iai mai te mi whaingatā whatumawina lo matou fia whatumawina lo matou whatotua le ia awalo ngaruenga e se ngaruenga fai ko fia se ngaruenga e whaingatā e whawhetai ai ma le telo whawhitau le ma le whaingatā le telo teni au matou wala au ia matou maua le onsai matou maua le file muma ia te oe matou ke tūlai ai ma matou ngaruloe i lau ngaruenga whamanuia lau fio i matātāta i tasi i tonu lau e kalesia le mawhitanga tamā le mawhitanga tina e au ma se sā le au talavau le ofisa le lotu e ie o wala au i lau fio au ngaruenga o e wala au i nai matou le ie ia matou ngaruloe ma le onsai maua le poto mana tamai ia te oe sai mga luengo e malau nai matou i o taitai o sui taitai o whaino tusi ma te utupe neri e maua i rātou le ngāru e whatasi lau ngāruengo e una malau nai i rātou neri e o matou tamai o wala au i lau fio i whakaruia i te matou mo a matamai lava se o piti masua se i o se o pitoiti neri e te futu se matou i o manuia vai fo se tasi ma whamai vai na mona le musua matou walau le ia ia tulo le mea i le mana o lua ngāpa ia whainama le matou ngāruewa o le matou tutui ma matou talo le ia i ai le teimi e toi whoi mai ai ma toi le ue le ngāruewa o matou tu mai o walau ia i whaamaro longa i tongu si matou e kalesia mai lawa se o le mona se tino mai le ni tae au e ngata i leo tina ma matou tamama tina matou wala au leo whaamaro lo mana mai mai o suafa isu te wiso lo ia i le mana whaamaro lo pai atu mai ane pai i fo lau whaamaro lo mai le neitai au tonu mai garotu koe se le fia mana o mana we kalesia le ia o se matu whai lotu te mai a lawa ni o matu tā pena penanga i nei mai teiku le ia o wala au i le fia o tau wau lea i a matu whaamaro losi matou ngāpue le ie o lau ngaruenga talo le ie e whapuria e matou insinia matou ka utar matou ka utarta le ie mai la whakuparo ngāpue wala au e whapuria ia te i lātou i o lātou ngaruenga o āmataina le ie maua pea i lātou le ata mai mai a te oe te mā iai fo i lau ngaruenga i lau wanga leile sili o whairuwei talo le ia i ai lo wanga lei a te la tuwa lo maua le matou whesota inga wa lawa le matou ngaruenga e li ia i atulo i le mana lo ngā pai ta tala ina se amanoa mo i matou matou tai tonu ma matou whātua le li ia e te mawhai e so se mea ta wao lea i a matou lo te tele i matou whaamarosi a wao oe o lo i ai le ngaruenga tama wala au i fio i anga lei a te matou e fo i o manuia le ie o se amanoa o matou
ai masitaso o bonga. Mato tai tono la iai se mere lei la mato o ina ne yasu. O wala au ia o wanga leiste before you to la fa unga le ria. Ai singi leo na tai no mato talinga o mato roto. So ole a roto vita yao ia mato talia le ria o mato tamai. Mato wala foiare tue foiare mato ia funde vai temi o masitaso na. Tene la wakaunga le ria le na tene au whanau. Ua whamana mai nau la luenga mai e wala upai o wala au tangai e o whamau whamanga ni tae au e wakaunga ia Union Mr. Whanau tamai. Tawa o lea i o matu tāpe o pema le ria o matu taito e i e temi matu koi whioia i mare tina i asu. Ana leo e ni tae au le matu maftanga. Nisi leo wa whai o nasi asu mai ne tae au ta mai o matu whalau. O nea ni ia manue o matu pai e o matu rotu. Matu. Ta nia whanuyama ne tae au ta mai. I ai o wama lea te matu lo te mana o ngare ni ia te walau ne tae au whamangaru matu. Se mari matu whane tō. I le tōtō no mapele suiwisi ma māma aroa i matu ta mai. Kanga ni mai koe matu maftanga whamu. Venga yo vi via ya te matu mane tae matu tala maratu sua feisu Cristo o matu fala ina o ali ta o Yesu. Amen. Filosofi foi ao tu na waina ile waina focus amen. Foi e ava ia eu vai lo ya na e man bi ai na say amen. Ai meu tam fai atu tanto tele foi e ia po seven. Ao le tanto ava tu leile to honor him with our giving. Then I tell you for me my father mo me le vina ele ka ko mai si tu lo na tu avini to e me ile tu. Ao mea le lei, mea sili sili, mea I whamoa mua e lea tua. E te tauna tātou awa I lea tua, say amen. We honor God with the best. We don't give him our second hand or what's left over, but we give him the best from our first fruits. And so today the blessings is clear. That's an automatic thing. But as I mentioned, we don't give because we want the blessings. We simply give because we want to honor God this morning. Say amen. Ela ia faz me lei mole tu nei tai au sua eu me au ina o mole tu ele te o fato mantu ai esse lava fua ile o tu mali ia fai me lei mole tu amen ia ai o le mole tu na tu le fiwa ti akono ia mati na te sabia se tau o tanto fua nei tai au ia o na os me se pesa tu ti ai la mole tu mai le pau che fai a vedere ma tenere tu vai neo vai la si vai ma ora ma non che suoi che va ai ai na che ma della ma non via e la fanno e ai un po' ma via ma ya sta come la e gatto e la metà si a la tu lei me uma para